Bon, le ministère de la Santé finn lans le kanpagn de vaksinasion pou bann dimoun ki ena plis ke 60 an. Pa bliye ki nou deza finn koumans nou kanpagn e mintnan se enn kanpagn pli elarzi pou ki nou kapav tous tou nou bann dimoun, nou bann senior citizen. La, nou koumanse par sink rezion de lil, apar ki nou deza ena sink sant de vaksinasion dan bann lopital, koumsa li permet nou al ver lapopilasion, al ver sa bann gran dimoun la, e nou koumanse dan enn, ou kone, dan enn fason ki nou pe fini inform bann dimoun, tou sa bann senior citizen la pou zot kapav konverze. Alor, nou pe atann avek sa kanpagn ki demare la, ki toulezour nou pou kapav tous dan sak sant plis ki santenn de dimoun ki pou fini vini pou fer le vaksin. E ou satisfe deza avek le nonb de personn? Ah wi, la nou bien debite e nou kanpagn de kominikasion ki bien inportan, sirtou pou fer bann dimoun vinn fer ver le sant. E seki nou osi note ki le personn pa pena okenn ezitasion pou vini fer vaksin. Se sa, se la bonn soz ki nou.